Power tap on your screen as you're watching this video. No dey look me like Lucozade Boost. Per un rapido sollievo da tosse grassa o tosse secca, a partire da 5 minuti. Ok, magari non proprio in tutte le case. You get power tap on the screen. Non sono un cantautore, non sono un sex symbol. Voglio solo intrattenere il pubblico. Men of wisdom. Let's kill it down. Share the video, guys. All right. Greetings to every one of you guys that are watching this broadcast. Who are most to talk for national peace to reign. Please share this video if you are watching this broadcast. Get out of mind the title of this year. Now everywhere go raw, raw, raw. It must raw, raw, raw. No dey get me pass. You be that person wey dey do bad thing. About this year, if you knock, then if your bad knock for your door, you go answer your call and say your be. You dey feel me so? Oya, man, power tap on your screen as you dey watch this broadcast. You don't understand. We get a lot of things, a lot of saga for ground, a lot and a lot to really talk about. But the first thing we want to talk about now, now Susie Susie, the orgasmophobia, the adulterous woman in Belgium, the ashawo of Belgium, Suzuki Suzuki, Igbeage Belgium. We go first play a video. I think I say some people with this social media, they go explain tire. No evidence. As far as you have been lying all this while for this media, if your matter come out, we expose you. I don't care whoever you think you are. We expose you. For the abandoned goddaughter, the adulterous goddaughter, wey dey for Austin City, the house arrest of Austin. That one still dey pending. We'll still knock that one story. She here dey talk pa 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 pa. She dey carry A dey for B, dey carry B dey for Z, dey carry Z for Y. You understand? Because she get no evidence, she no get proof of anything wey dey talk. You see this here saga, if you dey talk, dey talk with proof. You understand? Dey talk with proof. If you want spoil person house, make sure say that person, na that person na first spoil your house. If you want help am spread the news, bring proof come out so that people go know, they go hear, they go know say yeah, they go believe on wetin you dey talk. That one na one thing. You see this one wey go just sit down. You want use person grow page. You understand? You want use person grow page. Wetin you do na, you dey frame things, dey put, dey come. E no dey rhyme because I dey always dey talk and say you can control truth forever. You can never control lie forever. For you to control truth, for you to control lie, you go lie more. You go continue to dey lie to control lie. You understand? That one just dey one side. For Esohe, aka Suzuki Suzuki. Not just Suzuki Agbashawo, from Torino to Murcia in Spain, from Murcia to Belgium. For Ashawo Igbiagia no go. Wey be say before you came where Adia we go yana fia kpiko. Yana mu yawe bo. Ana gia tu yana fia iye, ana fia yawe bo. Ana ya lulame, owe ni ye lele madam. At the end of the day, owe say Torino ona lefwa. Ona ma balance madam wa le bo no bi na wa ni atie. Wa se tie o. Wa tie da fun e. Noziba. Noziba no remusia. Ne kila no gbonwa na ga gwalo. The armed robber in Benin who kpai person wey they were looking for, they run, he run pass Morocco, enter Spain. We'll bring their picture come out. Emi so wa for years. Ime ere emi wika. A platform here na do atale la dian. To expose wa. To this phone. The picture to this one, this side. The picture have to come to this side. Please, put top of your screen and share this video. It's very important. You know, see, if you dey kill lie, we dey kill lie with facts. We no dey carry lie top of person. You understand? If we dey talk am, we dey bring proof, dey come out. I go play the audio. You understand? E don set, e don burst. Last, last, everybody go chop breakfast. The so-called Noziba, who kpai person for Benin and run come abroad. I go bring the picture come out. Suzy Suzy got pregnant for this Noziba through raping. Noziba and his brother rape Suzy Suzy. Now Suzy Suzy born in daughter for Naija. Wahala dey o. Wahala dey. Wahala dey, wahala dey. Wahala dey, wahala dey. Wahala dey, wahala dey o. Wahala dey, wahala dey. Wahala dey, he dey, he dey. Wahala dey, wahala dey. Eh, eh. Wahala dey, he dey, he dey o. Wahala dey, wahala dey. Eh, eh. This year go raw, raw, raw. Eh. This year go raw, raw, raw. Eh. This year go raw. What are the type of the comment section? This year go raw, raw, raw. This year, e go raw, raw, raw. Type it on the comment section. Say this year go raw, raw, raw. All the hidden secrets will be exposed this year. This is Noziba, wey kpai person for Naija, who raped this girl at the age of 14 years. I got her pregnant in Benin. This is Esohe, aka Suzy Suzy, wey don use organic criminalize himself for Belgium. And how e enter Belgium? I go talk am. It's so unfortunate say I never bring this girl matter come this TikTok once. And then on my YouTube and my Facebook for dey cure her matter. I don diagnose all that story for years. Even this man, even dey use me dey threaten her that year. Say you go carry him matter, you go carry her matter, come give me. You understand? So my people, this na old picture o, no be new picture o. And new, this one as even fine for here pass this one wey she dey so. Since when she dey get heartbroken, when she dey go drag person husband. You understand? When she dey drag person husband. Emani yo hua, in any area advice no one social media now. Emani yo hua, emani dey yeke. Emani ne unyimi ya, ekrati ya gbinwa, story ya gbinwa. Na they come out because they get word from pa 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 pa. Unu ya debe na me pe pa pa gbon. In ya go advice one say. Now this woman, I go play the audio. Let's go there. Let's go straight to what happened. Straight down. Wetin bring her matter come back now this year 2026? Over sabi make agbede short. Everybody dey talk for the matter, but e come reach e turn. Okay, now look am. You go want to say na him know pass, na him talk pass. Only Suzy Suzy. Now, this issue of Soro Soro and luxury marriage, normal luxury. A marriage of any in Nigeria. A marriage in spend 32 million yi, normal 31. Everybody dey talk about the marriage. Who dey saga Sogo Sogo, dey saga Sogo Sogo. Who dey saga the man, dey saga the man, the wife. Everybody dey bring out his own opinion on that issue of that useless so-called marriage, that dirty marriage wey they do. Now, e reach Suzy turn to talk about the thing. E come turn out another thing. Come dey use am dey saga another person wey just dey im own. The person now don fall out now say, Suzy, Suzy, let's go there. Since you say you dey craze, he go tell you say he know you right from Naija go reach abroad. They were once friends. All the atrocity of Suzuki, Suzuki, the woman start diagnosing it straight down to me. She diagnose am, diagnose am, diagnose am, diagnose am, diagnose am. My ear full, dey throw away. Now I say, Madam, I cannot memorize everything. My head is not a computer. Can you please play me a voice record for a record purpose as evidence and proof? So that when you are saying anything to the general public, they will know that it's coming from the horse's mouth. Na legit info, na full time boy. No be they say, they say, now they come say, now they come say, say, say. Everywhere come be say, say. You understand? So I don't want people say my brokers, he say, say full inside. He come say, he come say, he come say. Now he come say, now he come say, say, say. How do you plan for me? He say, say. The evidence you go, eh? Now if I diagnose me this picture of Suzy Suzy and Noziba, wey fit kpai person for Benin before he run come abroad through Morocco. This same man with his brother raped this woman at the age of 40 years. This woman got pregnant. So as we speak, whether or not this man get the pikin o, whether or not his brother get the pikin, we don't know. But this woman give this man the pikin because now this one still gets level pass that year. She decide to carry the belle give this one. Say na this one get the belle. Which this one reject the belle. Noziba reject the belle. So Noziba mama come say he no get pikin wey dem dey kpai, he go accept the pregnancy. Now the mother take accept the pregnancy because now he get two boys wey rape the girl. Because na inside men, gang of men, now they go dey see this woman that year when they girl. Now men dey follow the waka as boy, as squad. So now they take girl and rape am. Which they take in. As they make a coin, coin bring smoke. That time the coins dey, that time our coins dey hot. E dey warm. No be now we come cold for Belgium. We were cold. Toto don cold. We Suzy or he cold in Belgium. You understand? So that year when they bug am, when they rape am, our coins hot. So as the two brothers rape this woman, she took in, she take in, she get belle, she born the pikin. That same pikin now, she come give this man, say na this man I get the pikin. Which we know say she no go fit know the one give her the belle for the two, because these two sperm mixed right together. It was a mixed blood. That's let you know say that pikin na mixed blood. Wey Suzy Suzy born. Suzy Suzy get mixed blood for two brothers. The same person wey dey tell us say orgasmophobia, she born for two brothers. for Benin. Now, this guy, due to the atrocity, the criminal act wey he dey do for Naija, Ogbalegbe come dey find am. As Ogbalegbe dey find am, now she come gbase enter Morocco. From Morocco, now the guy take enter Spain. He come dey stay for Murcia. Living in Murcia, she buy house for Murcia, which is this man, Noziba. This one now, after enough suffer, enough torture, wey husband mama torture this woman, she come decide to follow trolley madam. So as she follow trolley, this one I talk so, his sister dey abroad. As we speak now, his sister dey for bed, he dey for this thing, UK. This Susie sister dey for UK. But now sit down, una share this video. Because I listen. Gradually, gradually. You get my point now. I know say a lot of people send requests come, but I want to bring people come up now. Just sit down and listen. When it's time to bring people come up, I go bring you come up. You understand? So I see your request, but I never want to bring anybody come up now. I want to first diagnose everybody. Make una sit down, make una listen to the dirty story of Susie Susie and her family. Now, this woman now come go meet madam. He come, they come shave her pubic hair. They come cut her kpiko. Ihe na fi kpiko, ihe na fi etu etu e kpiko. Ihe obo ihe we ihe o. Ana ya avio ya webo. Ana ya lula ne. O we ni yen lelele black boy. O we ni yen balance madam. O we ni yen ti Ogbalegbe ni madam re. Meaning, as he wan come abroad, as madam wan come carry this woman come abroad, they come shave her pubic hair, cut for her kwikwi, her coins. You understand that her coins? Wey that one wey be like switch wey dey off lights. You understand? So they come cut for her coins, they come shave her knees, her eyelash, cut for inside, use am take oath. If she say make she no balance her madam, she reach Yankee, he come swear. If she say make he run follow black boy, she come swear. If she say make he call Ogbalegbe for her madam, she come swear. She swear finish, drink kind kind, chop kola nut, put for belle before they comot. Do some jazz for her body, mark some blade, take do some kind juju for her body. Make it for the oyibo go dey see am, they go dey like am. Happy New Year. So now I tell you, remove this girl, come Italiano, the land of Okpomiliki, the general overseer, the headquarter of Igbeagia squad. You understand? Now they carry her come Italy. Getting to Italy, this woman begin to dey hustle. He also reach small, he no come balance madam. Even when he go reach Torino, she was Okpomiliki in Torino. Then Charlie Brown, then Mokperanki, all of them know this woman. You understand? For Torino that year. This woman now come know say a guy wey he born for Naija, dey for Murcia, for Spain. Now this woman take gbase, leave madam, no balance madam. He gbase, oh, on a gbase. He enter Spain. Before he reach Spain, this man was already having a wife for house for Spain. This Noziba don already get wife for house for Spain. This man reach Spain, zanzarize the woman, he shoot the woman comot for house. Sit down for the house, dey eat, dey sleep. From there, he carry belle give for this man. Now, let me pause there. Let's play the video of what happened now. Wetin bring Susie matter come out now again for social media. After she go snatch person husband, go dey lalo person prick for Germany, for Bayern, for Berlin, for Germany. You understand? Wey come legalize, everywhere come scatterize. The person in with his wife now come out, come dey saga Susie. Why Susie come dey cry? Say, "Omo, you don break my heart. No be so you tell me." Seke, everywhere come seke seke. You take am, man. You take am, man. Osalobo, no way. You take am, man. Mind you, this woman gets man for inside house, oyibo man. Whether black prick or small white prick or gbola na gbola, abomination na abomination. Eke akpolo kama, agwana egbu eno manya. All her cancus, Monica, and the rest other cancus women them, they supported this atrocity of this woman. They kept mute. They don't want to talk about her. They don't want to analyze them. Even the one who want to analyze them, we're in support of her too. They be here boy and the rest. All those, the day we don old for abroad. All those one wey come do ashawo, wey don use kokobiri do, kokobiri don analyze their kpekus for abroad. And you know, they go, no go, come, no come. Now, old age, they gonna dey sell very here for TikTok. You get my point now? These are the useless women abroad here. Wey spoil this abroad for us? Wey make this abroad dey look miserable for many people for this abroad? These old cargo women. These same stupid women who has not motivate themselves, they want to motivate people that are better than them. These women who has no integrity, their story na dirty story for this abroad. All these are the some of the women wey dog sleep with for this abroad here. Wey all those papagino carry their chihuahua wey don landlord their toto because of 50 euros. These are women who has no integrity. Na dem we dey hear later say, "Ekita we yarn we." These are the kind of women. Suzy, who can do anything just for 50 euro. Now, see wetin happen now. Matter wey everybody dey talk, dey talk put. E reach Suzy turn, e change am. E change am. Una fear we hear. Una seke seke. Let me play a video shortly. Then I'll come play the woman voice record. Wetin expose Suzy. Anyo be mi ni ke ya fefe motel oi. E fa ma ho ma gbe na yo. Eri ya organize mi. Awa no ti ave ka we. E o, eri adona, e ya ma gbakare, e ya ma gugure, e mo sipa lo bai, e mo batikpo, e mo kolokpo, e ya mo no na re. E wa wi po be gbogbo mi bi o hin no ma partition no we man ni de ma ni fi an we gbogbo okan. Understand? E meeting ni, o e meeting ni me e la. No ma stress me. O se ma we dey don dey by meeting me Nigeria, o hang am mu me. Behold, my darling people, there was a time a late na deport me Musi anaga ati Stella. Stella, life goes on. He ana deport me no way. Oya are, oya ne mi ati e mo ki agi oga understand na gbunu yota. Oga ke Musi aya uwe. Now, she's going to talk about this Stella, which is her friend. That Stella so, I go still play her record. Now she now wake this matter up again. Now here she for saga Stella o. Stella has been deported to Nigeria for the past 15 years now. Stella dey Bongo dey do her own. Now people dey send Stella this video wey Suzy dey do yesterday. The saga Stella. You understand? Suzy dey come for Benin go dey do meeting for Nigeria. I fit warn una wey dey for abroad. Some of una for inside, una go dey abroad, una go dey do meeting for Nigeria. Why am dey gboto? Na ya mi get destiny be star. Ni ya luware re ngomana me nwe. E destiny be star. Ina ya kuma ni go ye Zion ladies ni ya fi wa go. E boss nya we ya de. Up to today destiny be star. Ye ma me boss ladian. If you to the level na sigoro re, you na sigoro to ya na seluku, you na se the destiny be star. Destiny ya fi oga, ona ya fi le kwa iku, ona te destiny one, destiny two, destiny o, o sa gbe na re ba gba o, destiny o, onya nu we. Wana ikwo ni mwere re gboto e webo. Working their ass to make money in abroad, spending it for necessities, all because you want to move with big boys. Unknowing to the people that Destiny was using past glory. Destiny give me go. Destiny is a poor rat. Which many of them don't know. If they borrow money, they scam people with visa. Go collect money for this one, go use and settle this one. Go collect for this one, go use and settle this one. Destiny has nothing. Destiny using your own house to carry collateral. Oh, wagon or country road. Use and carry collateral for Jennifer hand. Jennifer wey borrow money to this thing. What's this man name? Wey get hotel, Uyi Technical. I brought the issue out on this social media. I have all their details and all their pictures. As we speak, Jennifer still sees Destiny House till today. Destiny Ibagwa. They go open meeting till they attract money from people wey dey diaspora people for hand. When some of una go take get sense, where are we bu? Who ya do meeting in Nigeria? Who are Nigeria? Can we bozi go Nigeria meeting? A meeting we na we never ah do it distance member. Una no dey wear. This not going to the wise. How they go take open an eye to see that these people doesn't value you? They don't value diaspora people. Now me and una wey dey here, na value ourselves. Now we wey dey here so, na value, na love ourselves. Iya ni no ma send you wa. The only thing wey dem send for na body na when you bring money come. Epa West, brother West, God bless you. Ofo wa ke ba pa na atemi no ko yeki. That's Nigeria for you. Wa re we bo, ekenu we je, o emiti aje we, gather your meeting together. Na me fun club, na my club name na dey sing. That is sing where they play the music just now for this Roma when we dey so. I dey Roma here, I form club here. You can also gather Nigerians in your community and use to form club. Iye na misbehave me. You see am one on one, take hold, like, go me. When una go take get sense? That one dey one side. Get that esusu, esusu so see sorry. What are we how? In no way, as a young lady. Oh yeah, we a business in here. Ona ye na me go go the business na ya go mari go baza. Okay? Yeah, Iwa Gbodo yo careful because she was not a good person. She was not. She was not a good person. Underline that place. So now continue. I really love that girl to the extent. In order to arrange with no way, or you take very expire with no way and I deport her. I no dey see any. She said she really loved that girl. The same person that was not a good person. She really loved that girl. Any comment to I beg. Yes, any comment to Share this video, guys. Power tap, power tap on your screen, guys. Power tap on your screen. Where we go? Stella don call me say this one na part one, part two dey come. This matter, he say he ready for Susu 247. Or when you live video, but he ready ni ya la now for Susu. I go carry am come on live. He go come out, come bring face, come out. Make everybody see him face. He no dey hide face. I said this year na raw, raw, raw. You come for me, I come for you. That is heavy. Check him out. You know what she believe? You know what she believe on? She don explain this now. You know she believe say this woman no come out, come talk. She believe say this woman no come out, come speak. So she has been badgering this woman. She believe say this woman no go come out, come speak. Now this man see this video today, this man provoke say enough is enough. But okay, we here. Eba yan do tell gbe ma, eba yan do come the whole world. Omo ni ma. Oh, mama, mama, Susu, you Susu. Ebo no mu, ebo Papa Jiro. Hey, baba. Susu, he can't have Susu na se mo aye Spain. Ona ya agbasa we bejo, the red lights. The bejo. Oh, wetin you mean Spain? We rice. Sister Agiagekia. Oh, Agiagekia, we a glass house. Ologbo Junction. On our permission extension. Awilu. Lokomotiv Moscow. Hey, hey, wahala. Uheyako. Toto don ko. He don ko. Okay. Okay. My people, even till today. Ina do load the bus. You go load the bus if you ya you when. You don't gonna wear ewu. Estela vena ya deport ma fie mi ero paropa. Ona te do wa o wa pa be musia mi wa. Let me forget about the wa o ma kan me. But ina ari o wa ni. Ina ya fie mi ho e. Abe mi ni e ja me ti fio. Say the woman buy house for Musia. When I listen, oh, everything with the woman, everything dey with the woman. For the woman to buy house for Musia, you understand? The woman buy her own personal house for there. When I listen, oh, let's go there. But as you know, we are there, you know, we are here, so keep in Nigeria, mi ni bo, mi ni bo, mi ni bo. I think two or three Ghana must go. Ina to load there to you where ina mo Stella in Nigeria. Ina load there you mo ta mo si o ya ni agba gbasa wo ni agba legbe leto. No ra ke no we te pasa pasa ke ya ma se yo e o. Ibi agbo ni ri o ke. Iya ma se jo. Mo ga ri o wa e, eme ni tana. Ema ni buni re Musia. Eme ikwe ikwo, ikpe anya se ti we weakness ime ni tana. Ina ya fie mi na do load there you mo to de na mo bi o wi so when I do ti Stella ari o wi ma ya mo ibe na ya mo ibe na ya mo o yo da for me. We se yo da for me. We se yo da for me. We se yo da for me na we so ni ti fio e na na abo si o e ni a to do fio ya to do fio abe ma no fio kia. Ye to bi ya be ko be ni be ya we mi ye be we be na ko no be responsible be yo ni. De mana e we ana do we we. Ona do ta ma me we ayo ta for me ti opa wa ro. Ona we ti a de pa me ti opa ni wa je na we. When I hear he say na this woman Stella, na he call am say iyo da for me. E me ti opa wa ro me do a deeper. You understand? Wa da me how. Then when I underline that place, carry biro and paper. This matter we go dey get point to point wey you dey pick from this talk wey these bloody civilians dey talk so. Then we'll come listen to the woman side of the story. You get my point now? Let's go there. Underline that place. Yo da for me. Bit of wa ro ma do adiba. Let's go there. That was 2013, abi 2012. Igwakana. Okay. Imale ne be ye beri age, ira me o. Then I do dey by meeting now. They sell I do tie me. They sell I we are iku, eri are iku be. Ba de nya ba, ini go be ya na, ere de, ona no, a do kona, a do kona, a do no na. Ibe si go be ni Stella self, me so gi me. Ibe ni go be ni Stella. Yori e be by meeting o. Ma e ta na bi agbo ni ri uge. Yori e be by meeting. Okay, Musia, your city. God bless you. Chain family, say Musia, my city. Many, many street for Nigeria. I come go see ya egbe. A club ni ri ati e bi agbo ni ri uge. A club ni ati e ri Obama Sister Club. Emi Obama Sisters Club. Obama Sister Club. Iya na we, according to emi ni, iya na we, omo keri mara kope kiyan. No re wepo, iya na we, ya egbe ano hua. Okay. We sama we, ni na le kata la me ye po ine. Me sama we na na. Bi agbo ni ri uge, na do dey by meeting ni. Dey by meeting ni ni ha. Thank you. They sell we go na we na say, he say. They sell we go na we say, any meeting we no re wepo. Uga te by meeting na she go be Nigeria. E one chance for who die. Okay. E meeting ni police mu ya gba go me kwa fo. Okay. Wọ́n yẹ gbẹ bẹ́ẹ̀ ni mẹ́jẹ. Ẹni à ń tẹ̀lé ti gbèbú mi mẹ́sẹ̀ lákẹ́kẹ́ mi ti gbogbo adé gbọ̀n wọn láyé lájà mi mi. Ime ti yo boy boy go so we na egu be de na no ragbo. Ọba egu. Ma understand ya. Eri ma mi esa ori agbo. Hold on. When I listen, owe go so yin ragbo na ma wu. Owe yan ya ye police gun yan mu yan. On the other place, owe yan o so bobo yan ati e. And really, owe to the guy, the guy man pick. Then when the guy answer the bisco, the guy call back on this same video and listen to what the guy said. Yeah, here. Agbo ni ri oge o. Ina le ni aji kwe fa o ha. Ni ya we no ya fi aba ni fi ahin. Ina le ni aji ku ni. E Stella, e iga ari wo ge Stella we kama me na ge. Ni aje iku. Behold, ije ni we me na do ku. Ina do ka mi awo wa le le me ji ku. So, hey, e be ti Nigeria, e story bu my people, they can have this one just go ge. Story bu. Taka wa to ga be Stella, ne na ka to ge mi Obama Sister Club ne. Na ka to ge ni ne. Ake to to ga wo se na deport na. The way Nigeria na wo se na deport. Ona are Nigeria we no re we gbe na ho we le ni ya. Oh, she, person not taking a kidnapping organize. Iya gbe kidnapping organize. Iya kidnap ogian. Aga gwalu we be de gbe we agwalu. Woman we we. If I a process no get liver. Awa bi gbe ni ya. Any ose no we ne ga deport ne ya o. The majority of them. Awa le ni ya. Ke mo we no ya make a friend with Nigeria. Iwa oja we ka be be me mo se ro pa Nigeria. Ya wa take we be na wo me take we be na wo me na ni be we le. Maybe mo pojo ya, maybe na ya tin ya, ya re ke do say anything me we aje Nigeria, be me family me ya wa de ya we. You understand? Ere ma mi ese o. Ina do invite ya o. Ina we club be o, club na ni te pa pa ni te truth let see. Ya na wa bi are ba bi re ti to de wa ye be meeting ni. Meeting o, meeting o kan ni ka wa de ba bi 2010. With the biggest one, no. Ina de. E Fiji milk. Iwa ye ye, iwa ni e Fiji milk, iwa ni ya e Fiji milk, iwa o. Ima e Fiji milk, de de me de. Ina gbe Fiji milk, iwa ni akoko se. O gbogbo. Fiji milk. Emi ni mi ya hia e, iya igbo. Emi ni so ya hia won, iya igbo ṣùgbọ́n. Emi ti Nigeria. We no re wepo. Una ya de ba mi ti Nigeria. E ya o. Emi ti criminal ke Nigeria ve 419. Na de ba. Emi Obioma. Sisters to this world. I swear to God who made me. Emi ti na ya na ate ba le ba e. E na de ato pian fi ropa re. Ropa ni a fi ore na people ni a ya mu ise. Ere kula. Ropa na ya so ke party ni. Ropa no na di ko pa na ya so ka be party ni. Ita e be oni. Very big e muri. Oni a ya mu ise ni ya. Okay? Ya be gbori no we ropa no ya te. Ila do de ropa ni. Emi ogun no a fi ojo yen kai. I think mi ogbo be me lo sa se ya no na gi be jiri. Iya na be tai. Fiji milk o. Night milk o. Morning milk o. Afternoon milk o. 6 months yo. Nene mi o, ya na wa gbe no, my people, ya gbo mi okay. Ina gele tele, mi na gele tele. Ina fiori, mi ana woni fiori, ona wa gba. Even the video ni ma ya yi kuti today. Ebi ya gba. Ana do pe o. Iko ni di lo to, amena wa ya ko ni wa wa. Oya na wa mo dia, that is one thing they do, mana koko gbe mana ye pe. Igo na mu na wa gi sabi akpo ni okay. Ya na woni si epe. Ya wele ya mu igori. Amene na ya ni afio me na me sigo ni biti ne o. Isigo ni sela na ya yi kwe ha. O get a point there. Eh? Iya to pia ri ko, because tete, the sela magele ai, ijiku, o ma ka mi agere meeting, iya agere ku me. Oni opa. Iya agere ku me, iya re o, iya na wa re. Hey, na gi sigo ni me gwere pe, alamana de ya gbo ni ri uki. Because we maybe, iro wa, because tete me re Nigeria, alamani ale ni agbe. Ele na ni so ni e ba no re wepo. No ga iya egbiyan, ere wa. Oma opa, oma efa, she was not there. Maybe she don't even hear this story, I don't know. Or say ya ka ibi kwalo wano me no pai. Because if na yo na ye fo me ko me. Ibi kwalo wano me mo boy, ni ka na ewe. Meeting no koko ye ma mo sabe na ye kwana ya mari ko me ye me. Ya si oi me. Ya mana ha bari na ya ha bari abi. Any pattern. Iko yi ne answer. Iya to me mo sa isigo yi ba. Not only that. Iya ri ku me. Imu ze ni ya, imu emi owo ni ya, e fridge miki, nene mi mik, e mosi, everything ni a ri list me ni ya de ti tele to gba. Iya ri e neve ni ya o, ki roba ke gift ke ya. Ti today, 1 naira, imami e bu biya. 1 naira, imami e bu biya. Wa emi opo my sisters club. No ra de suwe to no paji. Wa mana ri ko be me bariana. Wa ha e bariani. Wa kinya pe go ni fu ni kaja no. Una share the video, una hear. Emi na ja no wa so ate ko because register igbeli. Emi na ya gbe ni ti fiori. Wa ri ku ti pay you go. Because that man pay you go. Wa ke be ni hia ku ni wa be ri ba ri ku ni. Ebe hia ni ku ni awa mare. E o, wa wa ri. Se igo na di mu no ma ya gbo ni ri go, gbe ni amu igo me. Alama na de. 3 months na do pa, imami ya bia gbo ni ri go, imami ya mami wo. Igi ke de ti gi si o sabe na si mi o be. E na ipare ti yen ke ni ja egbiyan, yen ke no ka, o, ke no ga je. E na do ye police. O ye be sela ye police ya, mo ma bi won ye police, mo na do ye police ya, ya re ya. E a gi se station. Me ma gi se re go ni me se, me gi calculate go ni me ye ni sela. Ya na gbo, mi si na i ka ni awe. Igo ni sela e ri ere, according to them, ni a gi ya time. Igo ni sela ri ere. Ya na we ni go, yo ma gi se, ma ye ni ya time to find out, me I look whether ni ga e. Yeah, o ma na, o fiera o sa go se, ni ga to re night. Ni se awa we gbe no, eh. Ebi ti wa ni ya de ba mi ti Nigeria. Now you wan call, you go summon. We see go arrest them. Ebi ti Nigeria. Woman we wine. If you no see, if you no take time, woman we wine. Eh? If you no, iya woman we wine, woman we wine, woman we wine. Oh, ya me ya fe bona we, make it dey. Ale, what is this? Imagine adulterous goddaughter still dey watch the video. Emi ti Nigeria. You are very stupid. Adulterous, adulterous, house arrest. You still dey watch my video. Kare ma mi esa o. Tutu na itu o ese pe. Ena itu pele ya. Adoge na itu kioge. Till today. He dey call the guy now. The guy no pick. Oh, gi ja me ya pa. Emi ti ni, unu ya ga no bebe ni. They were 30 something, I be 20 something in number. Imagine. Unu ajo na kia ri enu gwe nu gwe de, uru e 22. Imagine we gift nu kia de 22 rubber. Imagine jere ya wa bu ya gbera 20. Imagine now you come buy 20 something rubber. You come put rice into 20 something places. You come put meat into 20 something places. You come buy drink. Udo de bridging milk, carton akara. Papa, ame, udo de. Beer, ude. Motes, ude. Beni give me a seven meeting. You open my sisters club, you come on. Iya na wa oboke pa akope no re webu o ija egbiyan. Ika tiri na na na, ita report na tiri na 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 ye boy. Ede ni a track iya wori gbela tina. Igo we wa kiyan ri e me. Because isi igo nu wa. O wa ri ku me ni o pa ma ke e video ni ro today. Wa e video no de DVD area. Iya mu eji video ni re, ido talo de, ido fi eke wa na to. What's up, guys? Be na ya fi ebi wa hu te bu we. Eke na na le ra e, ya ru we, ido kia ge ya do na dia. Be na ya gi we se be meeting ni. O ya le me nwe na we. Never, never. Ebi ti o pe ni o pe. They are very greedy. Ọmọ fẹ́ pa kò bẹ̀rẹ̀ tánà. Ẹ̀ẹ́rẹ́ máa, òbí ẹ̀rẹ́ rẹ̀ Nàìjíríà o. Ìmá ẹ̀ tẹlifóònù nọ́mbà ẹ̀, bàbá ẹ̀ má gbá gbégbé gun á. Àázẹ́ bá má ta zẹ́ sí ẹ̀. Ìwà rẹ̀ tánà, ìwà clear ọ̀ ẹ̀. Sokun yẹn náà wíyàn ìyá ẹgbẹ́ nù kú à. Ọ̀yẹ́ bọ́ tí wọn ká ìyá ẹgbẹ́ nù létí yẹn rẹ̀ Nàìjíríà. Ìka sèmi náà, ìka tàlẹ́ mà yé bọ̀ ẹ̀, náà wíyé bọ̀ ẹ̀ ayé nọ́mbà ẹ̀ mi. Lọ́wọ́ escape mi. Ti to tell my people, ima mie 1 naira me bi tie o, emi o boma. Ima mie 1 naira wo bia. Emi o boma sisters love bo sanu wa me me, wa ri emi me gu me. Wa ma na ri emi me gu me, iba bo kin ala wa gbe. Iba bo o kin ala wa gbe, wo la wa gbe, ba ko to la wa gbe, ba fo la wa gbe, wa yo ri me. Wa ri egu me ge o. Wa ri go me gu me. Because uga ume unu e kwe meeting ya said that was the reason, my lovely, amazing people, you guys are blessed and favor that make me to stop it where a meeting. Ogo pele pele agwe me to te ba ye ko le. Because iwu una ya ma gbe kun a. O ka se Pennsylvania. Ona mi defo. We gbe o te ke de be meeting na no kedere o te ke self. Ile ko to yo ma bo se me me ko te be meeting na la diana system. Wa be de be ya na nania. O wa no ri me la o. E sela. Aga ati e musi aga aji aga to deport e no way. True sela ya la meeting. Isi wo be na se ya go ni ri we. At the end of the day, iwe police e ya muya. Wa ma wa itama we na my people. I tell me ya fefe ni a tell me o pa ma ke fa ma ke. Okay. A meeting ni ina at that time ina are meeting we again. Eleji ọkpa ni abe deport na tie. Ete tu palaba no ga are eche abi to riviaka imani bu iya hon. Ono me tie me. Ono we ni na do ko ke meeting. Ibe do ga na we o oni ibe hon ibe be Spain. Any deport ni agi deport ni no ma responsible not to boy deport be run for there. Or say that make me run away. Ya tamu wa a deport friend. Yeah, ifana. Yeah, me be o. But they come in a very different way. You understand? Thank you, Brother Miho. Hello. Na the godson dey call so una listen. Yeah, Baba Bo, we Happy New Year. The network you are now. Una dey hear o. Oh, you wanna be able? One minute, one kana. Uye jere meeting on pali ya ye police mu vege ni di deba ni ana rio me ba ni amana pe ba ko ye jiri. Yeah. Olita. Olita. Ewu. Ewu. Oni enye. Ewu. Okay, ayo, ani oge boy ni no ga 30 ni ni o e ta do friend me ya ni kin. Okay. E na ona ni kana, e meeting na ni kana, e meeting na wana arrest girl na na ti Estella. Uye jere. E ko pa na ti Estella ni. Now, here we for the con lie. Owe meeting, owe ina ya arrest iya agbiyan because yen kiri iya agbiyan yi. From the beginning of this audio, ina ya arrest iya agbiyan. Mind you, iya agbiyan, yo to bi ya register obi iya agbe. We go hear the Stella audio just now. Go play the Stella audio. Now, he want talk to this girl and say, "Una ya arrest Stella." And I say, "Eh, eh, eh, eh." They listen to the audio. Tani wọ́n yẹn mẹ́ta meeting náà sí wo, ibi meeting náà arrest ya ẹgbẹ́. Uje jere na. We ya arrest ya ẹgbẹ́. Ebi meeting ni gwa kana ti today. Because you know say that one gwa ka meeting Nigeria, meeting Nigeria. You see the reason why they always tell us say you can control truth forever. You can never control lie forever. The more you want to control lie, you go lie the more. Inside this audio, e don throw away more than four lie. Na, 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 for inside audio. Esusu si to origbe. Ogun yen gwa to ori. But you read to ori say, when you are listening to our audio, you go dey hear lie, ori aware. Erioka audio. Ima ye go away camera down. Ye go ati mo wi ye ma wen ya, mo ye na, mo ye, I go dey show agbola, you go dey show me toto. Esusu yen analyze that video, esusu we, owo ni ye je na, okpi akparo yen we camera down with any man, yen we video call, if na say video call, yen with any man. When the confession of our adulterous issue came out, well, I have seen Berlin. If we are doing video call, or what the man not calling yen, and I want a video, and I want yen camera le luo wa, yen wo wa re, yen wo wa, we no can tell a video where who we camera down with anybody, who we live video, video call, video call, we video call with anybody. You see how it dey lie. But from the beginning of this audio, yen gwa to ori, Yeah, you know, na toge. You know, ya water. I hear am. These are the frustrated Igbiagia. No, you hate Basha, wo he yera webo. Awe bo ni atie, ni aven aki ade obu. Ni aven na, aba gbe aga wezi ikwe no vi ade obu. O si yen wona ti Yoruba wa. The people are listen to am. Nigeria. Side dey fool yourself. You hear am? The reason why you first of all call this boy, this your godson, say na him go arrest the person for you. Make the girl, make una listen to the godson, you wan talk, I think go arrest am. Now the godson come call you back now. You, now you come dey talk. The godson come say, eh, eh, eh. Go go on. When the godson explain, you ya arrest him. Who get explain, man, the whole world? They don't ya sunu, they don't ya play. But you refuse because you went with godson or follow with hand in there. The godson don gog you down already for this call wey dey talk so. That's why you continue to dey talk. When I listen to the godson go take end the call, when I listen. Why that way, huh? So, igba to jere nana we gele ge o, emi ti opa igba ya give example we, emi ti opa ni ka gele te ba gele ni ana na bi ya ye police ya mu e, ija egbe. Oni nu we ga agun akaba, iya to le ya be, nu we na so ni olita ba, iya. You don see for that one. You don tell the Oni we ja ju friend mi, ni ba mo ko na me we po jere no ga threaten me. E ga ni kin. Oni ga yi ti back when ya, the story will change. E ga ni ni ane ne no, no wa, no, no ga ni, e ga ni ne ni ko charge friend mi no, mo be mo ko be ne ujere ni a. You know. No na threaten wa na lock e up be ge ni. Ope ne be ge ni ni a. Don't say. But only meeting e late ni no, no fat no for that Stella. Ni ga ari go gie no ya, no asige meeting. Ya bi ja ya ya ka le na bi go re ni bu sele na. Ya wo ma sigba ha ni aye meeting ni Stella ri la ja mu we. E ga late ni no for ni ate Stella ni gede gbe. Dina ye police arrest ya egbe. The guy don't even know. So, I said, "Nati, I said, okay, wait, This guy dey aware. See, Yeah, network, you got no network. Una see wetin cover up. See wetin cover up a lie. Me ati wele ka sha ni ma gwa wo ka wo egbe ra e. You see, huh? Ya kana wo gbe ra wo, wo ko wa we yi. Okay, o mana me ati wele. Wa sa, wa wa mi e we ba shawo ni bun, eso we ya to ori gbe. Ori na gwa shawo boy e, ori bi ko ji ge ge. Wa na gwa shawo boy e, we bo na. Wa na mi yi gbe agi na ori ni bun, ya like ori na ta gbe, ya ti te wa ta. Imagine now. Every we un dey ti boy na wa do ta. Because you were lying. Now, let me stop here. Let's listen to the woman, the Stella now, audio. Let's hear from Stella. Ipa domo, domo sa. Ipa onwe kiseti ni mi no de. No ma send me. Ivi to ni ga pun, e ma ga send me, ave friends me. We o ma saga me le social media. Na o ki play. Ileti na no black no mi on. I voice ya enge. Ge eso e. No ye Suzy Suzy ya yuvan e no. Okay. E siti ni ga je e na on. In fact, ma ba bota fun ka gbare siti no kiri. Ita yo ga je. Ona ase madan ya wona le fun wa. Wi wa ni Ma ase madan. Fun wo ya ri. Okay. Ima on. She's not my friend. O ma. Aka osa number one. So, abi mani agba bi awo se be yan deri se ten yan na bi a kon do eto wa kon. Ye be po ge gbe be ya. So, ona do around one certain time. Iri ge ogwa pun ya di o wa be do pa wa ke travel re. O wi re wetin do mi re. Na, it's that no problem. Wetin wa do gun me gwan. O we a blessing we o mi yen. A blessing na blessing mosquito. En ra ti e wa le kante. Blessing mosquito must kwekwe. Yes, guy, make I be friend there. Alicante. He marry a lady, me, you be young, eh? So now what you mean? The lady ni ye picture me. Wo we, wo we, yes, ne, wo ye gyo po in Nigeria. Ah, ina wo ye gyo po in Nigeria. Dege no ya kin wo be ni. Wo wi sunu na, we ti ya wo egwi. Na isa we ma ta ever since. Wa wi no na do ta. Ina we sha, no problem. The lady na mana to aje church okpa. I read for the Sunday service. Ina ti, ina excuse, ina we am. Ina ye ge mi ne, no bi omo we ta ma mi. O wu kin no ziba. You know where Oguri picture make your boy. Why not the reason of me? You know, Ernest, ma do wa we boy, mama, my emu ko. O pe ka zo se de o si ai. O ko ka be zo se de o si ai. O ko ni be le lo ma bo, pe ni be le lo ma be. Again, na re wana na, ona mu la wo sister la wo. O ma me na ye be o mo to ni. Iya wo ehiro. Enye gi nye be bi ene ni la wo ni forgive ye. Ogele sunu. Na wo u gege wa picture ma pa. Ige no be to ya bi ya mi na bi we. Wa pa ya wo na do ya. La la. Wow. No, say for. I work for. Why can't come give mommy? Ni ma ya ro before kid one problem. I wear mommy show one day. Ma be show why you do atụ wa be two or to turn on nine, you na one on nine. Because one wa like a problem. E wa sense e kaka bo be yo. Kid one me problem na the little quotation. So we na do arowa. After I will bury yana deport me. Bury France, the transit. Yana do damage. Benin lo na do knock. No body na shoot me. O ma set immigration we na do aje court. Along the line na do almost 3 months and 1 day. Yan ke do deport me. Yan ke di yan te deport me. Yana we. Be no je na. Di mo ma no me be Spain. No te send the photocopy of it. Ni adege don ya se yene yo wa. So a guy akpana ga te chef e musia. But we a summer of musia. Oni na wo ina to te ga me no bag of eggs. Ma we na to gonna wo ma obie. Ya fa sere. Then ya na we ya se ni ya the central. E da igbe police no ga ready charge. Or we ma me ni fast. If ya we gbe wa me bo we ya na mo ya ready deportation camp. Area Aruwa. So I was say, brother, kanu go the city man, I be going the vie be re. Na go maybe a vie me so be re. Brother, my brother, look na be going the vie re. Wo be load container. So okay no si bana ge no so no ye si ya yo fana. Si ona do tie me we. O me boss no ma ze. Ya be vie jo ya so wa me ni ku be ya vie. E luggage fa bo wa me because ya ne luggage mo bo wa. E na wo ma. I ga Na mo la here o. Always susu na tinye we o me boss no wa de. Ya be vie yo. Ya go ya ye vie luggage we wo wa. Yen vio the boss be vio gwe. Meaning, a susu si ma de boss. But we live video the susu ga o. Susu na wetin yen de boss ya, yen lo de boss yo wa. Yen de boss yen lo de are wa. We right from time yen ke anwin na, yen ke anwin na, yen ke like business now. To praise ourselves. Whereas susu wa do yen ashawo. Igbe agera o. O ma balance madam. Wan we anwin na nigbe. Wa down here. Why am I saying it? For you guys to know how we know it to say. Oh, bon, area. Yan ati agbiyan. Ani mi wan area wu ni, eyin wu. The same thing. So wu. I expect the luggage ni here receive. Ogire. Ege ni yeni ya rona call mo. Ye mo ga rana ti ma ri yen, ma wo si mo pa si mi ni be wu nena. Ma gba je ya vi yeni be wo tubu. Uzebu, ma ri jona, e na vi yeni, e kure kana must go inye. Ma mi luggage. E na wo we si ni ye na ba bi kini ba ni. To sabi mi o mo ga ru we. Ma na bi tu pa. O ire wa se ti sana to ti o ire club, e na ire club ifa. O wi e te o ni e de ba meeting. Ije. Yera. O ire wa se ta susu na ro ti yen. Na wo ti yen re club, e te o ni e de ba meeting. Ige ijo wo kin yen, iyo da fin yen wu. Understand? For the susu, for the live video, the susu you ni ma pe ban. O wo na ti e susu gbiyan de ba meeting yen. You understand? According to Susu. Now, evidence to prove where Susu just see because Susu now go on here, let meeting, no, let a burial give you that one. Wa down here. Na hana, or we bo from Spain. Eri ni eri ọdafin yẹn nọ ti ọdafin nọ ma mu gojo onwe nọ ziba. Ije gun yẹn awe burial. Yẹn o ni meeting le gbin yan river. Yẹn le meeting owe nọ de. You know, my na wahala ro. Na bet. Wa de ba meeting ma yẹn mu iwo nu ederio. After 6 months, yẹn ha ya mu nu because they need to know you. Iran ke mu nu eri iran ya we. Na wa bu a wa mu ogho me. Edere, edere, owe canopy iran na mu igho me imu nu. Owe a we iran wa te ba we na no problem. Na tori no. Hold on. Wait, na be ya egbe ne. Na tori no be ja egbe ma ne. Ja egbe ma no din re we bu. No po ge fa no ro na. Ona ne story re ja wa wo pa wu ne na. Ija do we go. So, ona gbini ede no be re, oyo ga re Nigeria ken ko ti on pa gba re ba. Iran na be do tie mi. Ina ike ni je wa fa, ina ike ni je re. Ye tin do o ba e, ano na wo ma. Ye gbini ne ya we mi, ari oto po ya gbini la wa open pilot ga no. Ina u ko ero e ti do to ko e, me ni ya. Ma, e me re ni a fi e 419, e na gun me nu e. Iri oto ya gbini o. So na to set kuni. Primary school se, ana ji kuni. Imanije meeting ni o paje. O pa gbon ya ke a de le very far place. Ame na do ra me mu kuni ria. Ma ke do so wa le de ro se 10 o'clock. O me de se motiva. O igwa calling sele ya marigo ni e. Ya marigo ni na wo ma ese. Na 6 months ya ya le mu go no we ti ja egbe. O igwa ti ota lota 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 ebo ti ebo ya yin ya. Iwe sama se re bi agie. O gi ti le do pa e ya ze di with meeting ni. Ke ni aye gedegbe gedegbe ni. Iye ru pe ta ye ti ya kesi. Ibi agie iwe take it easy. We wa ti e to pa wa be ti e bo be ti e bo no ga me ah. Imo mi won pa mi ri osho ogun ni na na wa mi ni phone na ni phone. Ona gele ro vi o gele ti e bo ne. Oni ti e bo ne na ti no na gonna worry we de bu won kan we frustrate. E we bo we ke wa. Oni na ya mu nu na gonna ma say 100,000. Then egbe iwa tun we ji 6 months na egba. Omo no gbe gbogbo na yo ija egba, ija egba advice. But to we ya gbe ni le le meeting. The next thing we wa on after some days we wa ni, ona wa ye police. Ona ya ye amu ija egbe. Ekene wa be aje na wa be te ni ade o. O se me no do te ba meeting ni ri eke we boro do e police mu ye mi si o. Iran re police station with Saint Saviour. Ina do ya ba iran re Saint Saviour police station. Yi se ba wije ne kre ka wa we tie po me. Ere o jin ga ri go na o ju e ne o. Na o ju we ta sun ami we we. Ina o ju we no frustrate. No we ju we me ka be ya we se ne. Ina you know we ju e go pe like 10,000 of cent go pa fo. Na you know we ju e go. So, eyan na do ma kere ni statement ni ge mi ti na do make statement. And ye club man ya, e abo ke police bo. Abo ke police bo kakapo. So, ma take one hour ba, ana belije, ana belije agbe man ni bele bo offense no. Ana belije agbe ma ya na pa. So, mana yo we kan le we fe te ma yo we kan re we fe jojo. Ma le Saint Saviour la ma kan de. Me wa re fun ni re, we wa re la tan le po. O tie bo ni na mo speaker, eze tie bo, tie bo, tie bo. O tie bo me ne. Eri wọn awọ sagbọn. Eri yẹn frustrate. Eri egbe ma ke eze tie bo, tie bo. E ja egbe me na, mo no re ni, ona we ah. Stella be tie ne. Yes, one tie ne. Na o re no si ba no frustrate. Na to we frustrate kita lori na. Ina we wo pale lu we kita lori. Ina etu. Oda fu we wa jere 3 months okay. Ina ta wa. Ona owe. Na tina to ta fu we. Ona owe. Then we choose less say. Ina ogo ogo tale le musa kan we no frustrate. Na ta gba we be musa na le nu we. Wa be ta won ogede tene. Ina tenu ya masene na ri are go won so. Nothing, no level. Ina so aro bi ere ya fe. Eri ma mi se ma te bo ni gbin na ewe for years. Ima emu ine contact e. And one set time o se won pa na do tene for France. O we the same summer of Musiana. Some one ge ne ne o ke no ziba na. E so e na. Go ha mi e we me fi e ho. Ina we ni agun e no e de ti do to ho ya. De o de ti bo wa ho ya. Ni na fi e ho a. Ina bi ti o de ba. 6 months awa ya with 50,000 na be 60,000, that was then. Flow of oxygen and place it over your nose and mouth, adjusting the elastic strap for fit. Remember to always put on your own mask before helping others. For safety reasons, in the event of loss of cabin pressure. Hello? Hello? I dey hear you. Good evening. Angela. For which country? Angela is an girl. Okay, you don't know the country wey you dey. Yeah, na wrong number you call. This one na man, my number be this one, no be woman dey use this phone. My name na Frank. No be him. This one na Frank. This one na social media king. Yeah, Omenwa. I greet you. Oh, all right now, one love. All right now. Ciao, ciao. On a wrong number. 20,000, 2,000 naira every job on for past 10 years ago now. Ina we 6 months na say oga ro yemi to do police mu yemi. Since 10 years. Oni na we ah 50K. Egbe ve ri oni odo. O se ne na we o ma yere ke we boro to mu meeting. O yi go mu meeting. O ye ve gift ni ori ye ani ori ano ni ya. Ona we lady ni ma de ya. Ona we ri egbe bala. Ina is a useless human being. Iri ma we ya we na e sama mi e Jeff no e sama ri o fa be musa na ni ya se mi me ma. Ina e Jeff ni yo we do ha me Jeff ye e guess yo bi me. Iya we connection as go. O se e Jeff man send the photocopy of me. Na na mi ana deport me ari o wa. Ina e ge ina e gba be quick quick me. Ina e frustration. Ina anybody no ije mi me wo. Ina e kan me jo ti an ve je. Ina e we. Ori se no de. E ma send the video me. Me ma e ma send the video me. O ma na do te me direct me send the video me. Di ma da me pe video a. Me ma le on ke me na pe ne video because ne ne so e na yo ye si si yo fana. O ma no si e no. Caro White nya wa wa bleach e gbe wa fun na. So e voice do ya e wi no. Eri ono na be gbe na be deport no ro wa. Eri ya fi na go osun asaga me. Tale many things ye frustrate eri yo achawo. This is the person. Omo ka oni ye bie. O vi omo e be te bata fun e no si ba bi we. Ama mo jo ohun. Baby father re wa no. O be te ba we. O ta fun e na. O shira no be Nigeria. Gbo ma wa ga gwa le hian. Eri odo ya lo te Morocco la la we bo. Iye frustrate kita ni we. Eri no si ba na ga mo ko kwa. Oga àwọn kò wò wá. Mo be be we po be ba ni. Eri ore ye ga wo ni ari pe ni ye. Ona ya zon ye ifo ge ya wo ni wa re. Ona do tota. Ona do bi omo pa. We no bi oni mari pe ne. Oni na we kan me no si ba we ni aya ri pe ne. E pe ni ye ri no me me. Eri odo ya frustrate ado kwa na do pa no. Ona do ri no si ba ni opo. Agbon e ma ya ri tie bo no ni. We no ta yo ri we na be ni ai take. Imagine amia because the side me na do wa, the side no ta fun na de, the same place, the same city no. Ozeri. Eri ma mi ese de gbe o. For here no na do asaga ne we ri ono. Ge e na bi egbe ni me o. Eri fi e fo wan era ma mu igo ni e. Digo na amu ne. We ni ya ti o wa we no ri e ba wo so bare. Iye mi ti gwe mu tia. Di yo pe ne mi ti o. Ne me de mi ti o pe ni e na e. Emi ti uwa ume iwunwe. Ekwe mi ti ya do. Iye mi ti ne luweje mi ti ne. Ane luweje mi ti ne. Ne luweje ku ne. We gbe na mugo na me mugo no we na ya mugo no ya na ma we 6 months ya mu no. We na do ye police mu mi ti. Te mi ti no we re pe ye mugo no e wa. Ask me question. Ah, we ya wa be ge. For where? After that, all the police ni for 6 months igba. Ina to put ye mi ti na. Na ni allow. Ni aye China ri yo ge. Ne na zese enye gbere. Enye na wi ya ti mu go ne. E lady na wu ne ne. No reason, no time o ya wu no wa. O na e ti do wu ne bi e mi ti back. E o no do ye police mu ja egbe mu mi ti ya. Inya na wi go get ya ya jupo ni members. Because I won't buy wo. Eme mo pata ke to salobo adege ne fe no nyun na. Eri osun ni ana buti ya du kun. E period ni me ya la meeting ni re. Ma vo won pa ma gu e meeting ni. Anu kun ni ma we gu ya te wo. Ai na ti e boji. Ma gu me no e. O gu ye gu me ye fi ye gu me ye we se mi na ri o wa me. Ojo wa me fine, ma be yin yan to go eta we. Ye, e va lo de boss yan ve vi ye yo. Yan ve, yan gun ve vi e mi sore. Owi ya vi luggage fa wo wa me. Better luggage o ya vi o wi me. E luggage no vi ore ni. E luggage no vi ore. Imami luggage no vi o wi me. E Ghana must go. O ya vi ye me de wo tubu. Na see am. E luggage no vi o wi me na vi o. Ye wi e me vi ore. You see the luggage va yo. Owo wi ye zero me. Ina ri go me. E ye mi sina wi me ri go. Never a time. Iwo pa e kamajo after work gbeni ne. Ona we ne ni ri 10,000, ni pay 2,000, abi 2,5, ne miti kunajo fo. Never a time. Ma we ya to pay very o. Okay, no ti ba mi, wo ye wo me make pa bi city my ke o nya ke me problem. O we be e ye ko wa, e ye pa se no ti ba wo wa we musa, wo du pa nyo jo bo ni. Ona zie pe cho ya gba sa wo. O si ba ko pa na mi ti e blessing. O ba re musia wa. Ori a ke o be gbo ni yo. E o to yen ne be Nigeria. O to ene. Ya se gbo to na wi je de no my team boy. O je Nigeria. O wo ti o no te be stage. Iya wo ni be gwina. O I get save on UK. O frustrate. E problem wa make lele ya kan ye me bo. E be papa jiro. E bo ni e mu me hwa. Omo ne gbo ko me we bo. Awa alaja social media make a problem. Iye frustrate ye we bo. Ima like social media don to ri eni me ladia. A problem mirror. This is the beginning. Oh. For her. Yeah, see with a personal. Okay. Since we gbe mu iye, e gbe mu iye. Since we gbe mu iye, na won mu iye. E ma te meeting in eternal for past 10 years. Oje Nigeria ketere ade. Won se no mana. Na vomiti. O e ke na la meeting. No kwa le meeting for po ma mi. No we igi yen yen tori e. O de, ze gbajela la yen ari ere o. Ege bo awo so ba yan terere, o terere ni meeting gwe mutia. Then o ya gun ya to meeting, deri ya to meeting. Ogwa shawo yin hin yin no ye bi se ni gaga fuck lega. E ju gbojo go. Ogwa kitali Ronaldo stay as a housewife. Uni lo da fun mi as that time 1,000 euro gbe so 800 euro. E ma mi e normal job. The village man. Unless man we wear extra, I want to be. Una share the video, go give Susie. Me call this. Wa gun no mu ya no we se, ze mo ka we se, ne so e, no ye e, ne ne mi ri o fan de o e we po. Wa gun ha me, o ma na bo me kure, e mo kan gbo, mo kan so gbe. A ka e mo ka we se ne. Ki me ki e do na asha wo, we no ko wo to ge, we no vi o mo o, o vi e no ka be miss plot. Oh. E no. E ma mi se no wa e. Oh. O be aye be ro ya ku e ye ni. Oh. A Miss Blood. Hello. Ebi ya wa yes o, Miss Blood ma ebi ele be o. Happy New Year. I wish you the same. And when I you na boge o dear. Abokia. Mare la video dia. Ire you TikTok, kin na talo TikTok. Think before you talk. Think before you talk. I say think, you can't talk anything. I say na in channel you na think I can't talk, but if you don't know anything, yeah, oh, you can't talo. If you don't know talo. Facebook, TikTok, yeah, ja by Facebook, oh, Facebook, you go get Facebook, you hear TikTok. I wa talo, we na talo bi again. I don't trust God daughter, ya buki, I ba bola God daughter gbe. Mo tell that reverse. Or we marry we here, what the problem is, Larry? Yeah, if we Frank we kota, why we no do we e se ya take money now. Okay, areba. I'm la patron too. How what does you? But not what do? To da fana do mu bia wo da fana you binya no ho ni wa na de ko yo. Saga. Da fa wa pa di bi ne ya o be bla bola wa. Ne na wo be di ma believe on sha. Mo yo wa ya. Saga ne na ka mo bla. Okay. Mo yo wa ya. Yes now. Ye okay, we give Nigeria. Ma wa kan ba you wa na. O jealousy, we mu da we, ya we, DJ Chris, ni ya we gbagwe. DJ Chris na. DJ Chris. We ya watch our video with blogger, wa log la blogger, wa me the story. Oh, we gbe. Awo, ta le da. Akpe page yen ni yen, yen kere pe. Picture ye kwele, ya viola tia. Because the lady na pictures of the evidence of the queen na last month. Ivana tagwe ebe no ya snatch otere ebe ya. Ogwe mana. Me ma ibe ye me na zi sis. What can I can? Esusu kekwa. Esusu toku ohoro. Esusu te send no my plane. Esusu. Brother Wesley, I say make am make we get so nene. Wesley, Baba Wesley, Wesley. Ya jagwa. Osaloba de ba we. You are blessed, domo. Say make wa be tin ba ge yen wa o get so ne. E part two ala dia say won pa gbi ma explain ma we say. Part two. Yeah, e saga bu e gbe ya. E na wo ma. Part two ala dia. Oh, over. Part two. So, I'm waiting for part two. Your part two will soon come out very soon. 14 years, ya wo ya rape mo e ko ni ne. 14 years. Yo ki e ko bi omo no we. 14 years, ya mo e ko ne. Ya be ya ko se ba ni ne no ziba. Oh! Oh! 14 years, ya gage so ogbe. Susie, Susie, at the age of 40 years, we so awe kenu mwekone. Una mweko at the age of 40 years. Wo do ami ogazi fi ogbe. What's what he ami ogazi at ha? 40 years, so my hero ya. We na gage care you in 40 years. Una bieko, una be Miss Blood. Una be Miss Blood. After 40 years, uri momo, una muni yodo, una gbekpo ade obo, odo agi we, Torino, Torino. Na piko ye o. Torino, na piko ye. Tori, tori, tori o. Tori, tori, tori o. Torino, na piko ye. When I dey, abe Charlie Brown, Charlie Green, Charlie Yellow. Okpe Raki, Okpe Waka, Okpe Wewewe. Ira eke gaga ohewa. Susie, Susie, mami abebo ya gbebo, be webo. Iwo ni ene gberibu la webo do gbashawo, iye na ya bo wa dera, iye na boni ye, iye na begede gogo gbe, iye na vitela vie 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 se. Vie wa ya fe fe family, iye na kuye la webo. Enye iwo no yigu, no yigu he ya wo ma. Wa ne Susie, Susie, o yigu he ya o. Iki agbe Susie, Susie upo. Susie, Susie, iki aga agbe upo, ve Torino, o ga agbe agikia. Susie, Susie, ye gbo ma gbe le condom. The glasses. The red light, the bejo. Susie, Susie, ga imu omo, omu the blessing. A blessing double you never spay, the musia. Susie, Susie, the precious man. Iya gba agbashawo. Bi ya ga awo precious man, ibo nisa. Ba ga agbe nisa. Sira we Susie, Susie. I said this year go raw, raw, raw. Write am for comment section. Say this year go raw, raw, raw. I will expose all of them. Unless we wa lawa. Very ka wa hulu wa ya lawa ni. Wa gbekpo wa lawa. You see all this na nuisance. When I want start this year, now collect wutu wutu. E say man disgrace wey we go line. E don hear iron pressing machine. E press iron. Mono Akele Biade, they will hear your story. How you were being raped at the age of 14 years and you got pregnant for two brothers. Two brothers. And you keep the secret. You are talking about people's own. Even you ever not get your way at the age of 14 years. When I was three, so at the age of 14 years. 14 years, you still carry two, you fit chase two men. Sister, Okpeno ke wo ye kia. Okpeno we gbe kia. Egbe wo kan, e we ke we gbe kia. If you are 14 years, una team with two strong men. Omila for that matter. Two Omila. Omila for that matter. You fit chase two Omila at a time, at the spot. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. No retreat, no surrender. My sister, you are James Bond. Hey, James Bond, we he, the boy. I fear no fear you. James Bond. We he, Suzuki, Suzuki. You are a James Bond, the boy. May God not let you get a woman that will frustrate your life in Jesus' name. As you dey watch my program, Put your hands in your head. Say, "My father, my maker." As a man, if you be man, you dey listen to me now. You never marry or you get wife for house. Say, "My father, my maker." May God not let you meet a woman like Susie Susie. Woman that will come into your life, your life will be cut short. Every evil woman from the pit of hell that is being sent into your life, as you begin to pray, let that woman receive fire. Holy Ghost fire, pursue them for your life. Now I will tell you, this man, Nasiba, was a criminal in Benin who kpai somebody. They come dey find am. The anti-robbery squad was looking for this man. This man jackpot to Morocco. From Morocco, he migrated to Libya. He has been living all his life in Libya. For Morocco to Murcia, which is Spain. From Murcia, this man don dey live all his life for Murcia. He come buy house for Murcia. He was living and have a woman at home. For Murcia, this bad head wey he rape at the age of 14 years. Only way man a cripple around. This man is not a cripple as we speak today. A wheelchair, we talk here. Noziba. Noziba, ni ba don zero no affect a bomb. You understand? This is not Noziba, the former chairman of Uwelu community. Oh. That one different. That one don die. Late Noziba, that one don die. But this one still dey alive. This one dey for Murcia for Spain. This man bought a house in Spain where he was living comfortably with one lady for the house. Before this woman meet Trolley, Trolley migrate her to Italy for Olomio, Olomio. Before Trolley carry am come, Trolley cut the clitoris, e pubic hair, e armpit, eyelash. They use am take oath for shrine. If you see make you run follow black boy, make you don balance madam, make you come balance for madam. You take oath, you chop kola nut, chop everything choppable. They carry am come Italy. Got into Italy. This woman enter street of Italy. He was now doing ashi woko, ashi weke, ashi wo wo wo, ashi wele. E woro kpekus. Tuto was doing feko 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 feko. Se guanti. Obele go small money. What 10 10 euro. Now this one come dey do. When he see say he also he come find out detect the where the man dey stay. Come know say the man dey for Murcia. Na so this one take gbekpo all the way from Torino to Murcia. Come go meet him baby papa. Mind you, he leave pikin for mama for house. He come abroad come do ashawo. Now, baby papa already get woman for house. This woman go Spain, fight with the woman wey this man get for house, pursue that one for the house. He sit down for house, gbegbe. The next thing, he start to dey come carry belle for this man. He come born. Which this man and this man, every now fight. Now, so they blow each other. They were living in toxic relationship, the both of them. At the end of the day, this man refused to give this woman documents. This woman not get document then. He do, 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 do. This man say for him to give this woman document, he better go give dog document. To the extent this woman frustrated this man to the extent this man turned a drunkard. While he was driving, this man get a car for Murcia. While he was driving, he was drinking. To the extent police control him. They serve him 3 months imprisonment. While he was in prison, the tenant wey this man get for house come dey service Sister Suzu Suzy. They iron in kpekus with the bola with machine guns. Suzu Suzy now was now tantalizing tenant, his husband tenant. Before we know wetin dey happen, the man fall sick. The man fall sick. The man was taken to the hospital. After months treatment, this man end up being on a wheelchair. Noziba. This man was now living in wheelchair. Suzy come say the normal dues wey dem dey pay for the house, nobody dey gree pay again. Suzy no fit stay for the house again. Bills don knack for the man neck. Government had to seize the house. Suzy now carry pikin because Suzy was not working. The same person who said he dey work, he dey carry container dey go house, Suzy no dey work. He was just a full-time housewife in this man's house. When Suzy say everywhere don turn around, e don cast, e don red. And this one I tell you so, this man go go work before he come back. Suzy don fight people for street. The Nigerians wey dey community, Suzy don follow the fight. He go dey carry them dey go Ojuju Pipa. The first person wey carry Ojuju Pipa enter social media na Suzy, wey go give Lolo. When they talk say Lolo tell am say Ubeo dey gbog am, Ubeo wey dey for Scandinavia, dey chop a clitoris. Una see how dirty story wey this woman get. From there, Suzy carry him pikin, he give him friend wey they call Blessing. That him baby wey he born so, Blessing go hold am. Blessing go dey, Susu go dey pay the pikin. E go pay Blessing every month. Blessing was not like Sosa or Susu wey dey help am dey look pikin. Susu go carry Bekpo straight down to Musia, Belgium. Go dey do olosho for Belgium for glass house. Artwork. Or is artwork, or wa make ya, or wa sota ya, or wa artwork, artwork, artwork. Shake your toe, twerk, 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 twerk. Because he did artwork, he was twerking on top of Bola. Uwe kana na twerk nya we kere Susu. Ekere Susu na te artwork, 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 twerk, twerk. Or twerk nya we kia, omoro wa dumo no ko be die. Or that for UK or wheelchair. When I dey listen to story, this is the person wey dey talk say e na orgasmophobia. E dey help women. E dey talk to women, dey advise women wey no fit advise her own self. All this while I'm talking now, everybody for their family, as we speak, they are enemy of Susuzi. If you hear, the same papa, the same mama, they don dey play. To the extent, if Susuzi go Nigeria, e own sister wey get house wey be dey stay before e take buga, that one dey pursue for house now. Susuzi na hotel dey lodge put. Susu no get house for Benin. The land wey man even buy, him own mother give am. Him own mother dash am land because man get land. No, Iwuku. As frustrated as Susuzi, Susuzi dey Belgium dey twerk. Oyibo wey dey claim now say na him husband. Ah, Osamoke, Osamoke. Na the oyibo come carry for road work. Oyibo him mwe road work. Susuzi, or is a kpekebo, or kpekebo, kpekebo, kpekebo. Ebo na, ebo na salo, ebo na rent one. Oyibo rent one room for Susuzi and pikin. When Susuzi carry pikin from Spain come, wanna take Susuzi make a video where he dey sleep. If not be one room with one long chair dey inside there, if pikin dey sleep the bed, he dey sleep chair, he dey sleep chair. He come go carry banner, Nigeria picture, put in picture, put, take cover back, and therefore dey do live video. After many years in abroad. Susuzi dey travel dey go Nigeria. The meeting, Favour and Sisters Club, where you go, where you say they hold you money. Why you never go comfort them for the past 10 years now, where they hold you money? Why you never go comfort them for Nigeria? Say, why you go there, man? You have never go to Nigeria. You dey always dey go Nigeria. When you go Nigeria, go dey fuck community chairman. When you go Nigeria, go fuck pointer. Why you no go meet town? You go stay for hotel, dey fuck pointer. Why you no go meet the Iyagbe say, Iyagbe, you go there, man? Nothing like that. When you are frustrated, you sit down on social media, you are telling you. I always tell you guys, you can control truth forever. You can never control lie forever. For you to control lie, you will lie the more. These are the Benin women that are bringing shame and disgrace to the Benin kingdom. Ni ya gya tu efe ya webo. No, no, gya webo. Now when I got to webo now, ona lese madam, aka osaba asare madam. E bono wole Susuzi. Hunda yo kina me lala haba kiso wo. If you check most of these women that are being stupid on social media, they are all akaosa. Iye boy ma pe ni ye gba. Eye ya mo gi mo ni kan ya sawa. Akaosa ya. And they are all looking for young, young boys who will satisfy their sex urge. They are irresponsible mothers. Irresponsible. Go and check their own children. Iya ti gba oge mo. They are only after ekia, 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 ogophobia, ogophobia, orgasmophobia, orgasmophobia. It's all about orgasmophobia. You, at your age, you still dey see orgasm. Who dey fuck you when they see orgasm? That old fool, that your so-called old oyibo jema, that man prick go fit still stand. That man go fit, Igbola go fit still stand. Which drug you go take wey Igbola go take stand? As you dey so when they cut the clitoris, which man go fit fuck you when you go come? The highest, toto wey you still wear, the highest man can stay 5 minutes enjoyment, you don come. If your toto still normal, if your coin still normal, if your coin still, you still get agility, if you too stand 5 minutes, you don come. Say man wan spend 1 hour for your head, na fabrica work. Na fabrica work when you spend 1 hour, wetin dey do for that? Toto you spend 30 minutes, that toto don die. Na hole you dey dig? How many hours you dey dig borehole? Ogophobia, one, two, three, ja, one, two, three, ja. Boy, also, you know, when they go, one, two, three, yeah, I know. Wey be say you go even see woman face to face. If you see woman nakedness, you don able to come as a man. If you see woman naked, if you see the freshness of woman body, the pointed nipple, if you see the pointed Napolitano, Baba, you know, your sperm don dey wake up, dey come already. Not because you can't open that warehouse, that vulva, that avuma, that chisco, that chiwele. When you plug your magic for inside that Chisco. 3 minutes, you don make ja, you don come. Only the cold, the hotness of that coins, the hotness of that coins don make you come fastly. Now let Toto wey don die, Toto wey don cold. Now you go put ball, you go dey find where hot for inside. You go dey find the LCM, the avumavu, the achikoko or the achiwele inside that coins. Like all this kind of Suzy. Now they find one die for na chest. It was a bother. The men that you guys grow up with as a young guys, una don frustrate them today. That your husband is not a cripple. You guys are looking for young boys who go frustrate for abroad. One get like buon, one get like talk boy. At the age of 14 years, now this man take rape you with a boy, your first daughter. You turn the man to a cripple, that is Spain. You abandon him, you come Belgium. They look for small, small boys in that way. We want make it come. We want give you orgasm, orgasm, orgasm. A cap, even I saw you, a cap, even orgasm. A responsible woman, you call me on phone, they tell me say, if I suck your left nipple, you gonna come. You call yourself a responsible woman. You dey tell me your points, your key, where you dey come. Now when I put mouth for your left nipple, now you go come. I never toast you once. You just dey gist with me. As a smart girl, I don't know say this woman don't really like me. This woman don't get eye for me. This woman wants me. If I just dance to you once, now once you go say yes, I agree. Who dey think get me the way here? I don't want her bear. A real man wey get sense, wey get spiritual eye, know the kind of woman wey go he hook up with, wey no go kill your destiny. You are a destiny killer. Look at your life today. Every man that have things to do with you end up being 0 over 0, 26 over 100. 26 over 100. They can never get past. They are always a creditor. D7, D7, like a pebble. And then end up. Every man that follow you end up being a D7. Because you have a bad destiny. A destiny that drags man down. A destiny that doesn't make a man herself. Check all these women. When I point one man with a friend, when the man becomes successful person in society. When I point one man, where this woman born for, you go say, yeah, he's so so CEO, so so company, CEO, so so company, MD, so so company. When I point am, right from their childhood till today, check all these women. They're all frustrated women. Abi na Ivie Ivie. Look at the lifestyle of Okeke, a man that was so doing well on this social media. Okeke would have been one of the best presenter in Benin cyberspace. Today, go and look at Okeke lifestyle. Okeke, go and give me rose, give me rose, give me rose. Power tap, power tap, power tap, TikTok. Power tap, power tap, power tap, TikTok. He could not excel. He could not use social media to do anything. We are one of the followers of Okeke those days. We are one of the followers of Okeke Akpakomiza. That topic, that program he was doing on social media, Akpakomiza. Now crowd they gather there. They listen to Benin language. These women, they see your destiny, they see your bright future. They'll kill into your life with their sex, bad sex, toto wey they carry waka, toto wey dey for shrine. They will kill into your life. You know, you will see that better person they come. They will entice you with money, entice you with gift. You give, they'll give you, they'll open the door, go be like warehouse, go wide. You put bullet for them. That is, they rule your destiny. They have taken your destiny. They have taken your glory. Every woman who will come into a man's life this 2026, say make God take your destiny. Na Holy Ghost fire go enter that toto. That toto must cold. When e cold, e almost to cold, and e don cold. All soon for national peace today. That is their plan. Check all of them. Check all these set of women. They don't have man at home now. As we speak, none of them get man for house. None of them go say they be fight for Benin, but they are not married to any Benin man. All these same women on social media, on TikTok, who say they are fighting for the kingdom, none of them marry Benin man for house. Many of them are single mother, frustrated when the government don't collect their pikin. They are useless and wayward single mother. Check their story. Who you are, if you know what? Where government collect three children for your hand? Oh, gbina negwe. Oh, my gbina gbina yebo. We are gbina negwe, not negwe. Egwa ni musi. Egwe wa gidi gidi second. We are gbina na the government of you obeha. Uma gbina yomeha. Three good boys. Government took it from you and give it to a father. Say you are a useless mother. You are not worth to be a mother. It's already written in your document. Even your dead body in abroad, where you are beer, you are beer government ya me. And this person come out. SMB, ESMB, Esanema, Esanema. And look at your life. Esan women have husband at home. Esan men have wife at home. When I take go of you, why don't see yourself in Negwa? E come to you, you are frustrated in Austria. You are just from platform to platform to platform to the extent you're talking, you're sleeping. We ask for a platform. We have here. Over how you wear the platform. Look at the whole Benin women for social media. Tell me how few women on social media that are Benin, that are married legally, that are happy in their home, that have joys in their marriage. Most of those women who have joy in their marriage, you don't see them speak.